Johan dal 13 caang 30 le caang 4. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kaan dawt hna bantuk in pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. 35. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi a ka zultu an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cun pakhat von rel ka duhmi kan thei tawn tuk zungzalmi Korin cakuat dal pakhatnak, Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang 5. Dawtnak cu tlabelbul in khua sa lo, amah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung kan nunnak ah hin dawtnak he a biapi bik si. Bawi Jesuh zong nih hin cu dawt lo ding ca phan tukmi si caah dawtnak ngei u ti kha a kan cah bikmi cu si. Cu pakhat le pakhat e dawt ding ah hin keimah le keimah kaa daw maw ti kha biahal ṭha bik rua. Keimah le keimah he kaa daw maw? Keimah nih keimah kaa daw maw? Nangmah kha tah nangmah nih khan naa daw maw? A si ahcun naa dawt, a si ahcun na pum kha zeicahdah na hman? Thangṭhatnak tlang thiang ah maw, ṭhatnak ah maw na hman? Nangmah duh paoh in umnak ding ca dah na hman? Cu kan i dawtnak nih cun cu thil cu von lakter i cu dih cun pakhat le pakhat i dawt kha hong chuak khomi si. Kanmah kan i dawt lawng ah hin pakhat le pakhat aa daw kho dingmi kan si. Pakhat le pakhat i dawt timi hi a fawi lo ngaimi kha si. Chungkhar hmanh i dawt khawh lo lakah hin kanmah pakhat le pakhat mipi hna von i dawt hi a fawi lo ngaimi khi a si nain cu a fawi lomi cu Khrih dawtnak ruang cun i dawt khawh a si ko. A si kho lo kha si lo. A si khomi te kha Pathian nih a kan fial bakmi si. Bawi Jesuh nih a kan fial bakmi te kha a si. Cucaah cun i dawtnak he vawlei cung a sunglawi bik si. Cu a sunglawi bikmi dawtnak cu nih cun lawmhnak, daihnak, hnangamnak a kan pek. Sinain cu bantuk dawtnak um lo ahcun thil a rit ti kha kan theih cio mi si. Jesuh nih hin pakhat le pakhat i dawt hi mipi tui ka nawlbia thar ah a hun chuah i cucu Johan dal 13 kan von thawk ṭhan a si ahcun zeitindah kan hmuh khawh tiah cun zultu hna ke a ṭawl hna nak khan an i thawk. Sinain zultu hna he pakhat le pakhat an i rem tuk lo ti a langhnak cu Jeim le Johan nih khan Jesuh orhlei le kehlei ṭhut kha an hal bak. Mah pumpak sannak kha an duh. Cun anmah rual meeting an tuah i Jesuh um lo Karabia na ceih ah hin kan lakah hodah ngan bik lai ti kha an i ceih tikah hin Jesuh nih hin ngakchia te kha a lak i hi bantuk hin nan i tangdor awk si ti kha a chimh hna. Cu lawng si lo atu Johan dal 13 chung a thawk in kan van zoh si ahcun zultu ke a ṭawlnak hna kha si. Rawl von ei lai ah khan zultu pawl he hmunkhat ah an von ṭhu ve cu ahcun thaval aa lak, pakan kuar aa lak i ti aa lak i cuticun zultu kha pakhat hnu pakhat ke a ṭawl hna. Cuticun ke ṭawl hna tikah Peter nih cun ka ṭawl hlah tiah a ti ko nain kan ṭawl lo cun a ka zultu na si kho lai lo ti. Cuticun a ke cu a von ṭawl ve. Tawinak in kan theih tukmi si ko ca khan a von ṭawl i Jesuh nih a chimhmi hna cu keimah nih ka tuah bantuk te hin toidornak ron ngei u law cu toidornak he cun pakhat le pakhat nan i daw kho lai ti kha a cahmi hna a si. Mah cu tlawmpal ahcun zeidah a hung chuah tiah cun nanmah lakah hin pakhat nih nan ka rawi lai ti kha hung chuak hoi. An khuaruahhar tuk a zultu pawl kha aho nih dah kan hnga ti kha an awlokchong. Kei ka si mei an ti cio. Peter nih cun dawtmi zultu kha aho dah si set tiah van hal tuah tiah a ti. A van halmi cu mi ṭhek zoh nih na chawn i van halmi cu ko dah si lai tiah van hal tikah cun changreu ka lak i ka pekmi pa si lai ti. Changreu cu a von lak i a von pekmi cu Judas Judas Iscariot kha si. Cuticun cu a von pek tik bak ahcun Satan kha a chungah a lut a ti. Pathian nih hin thluachuah a kan pekmi chung hin Satan luh khawh si. Pathian thluachuah ṭha chin kan rel le kan ngan deuh ah hin Satan luh khawh si. Cucaah cun kan nunnak ah hin ralrin cio a haumi a si. Cuticun Judas cu a chuak i a kal i cu a van kal khawh bak ahcun Jesuh nih hna cu kha zei in ti hnga dah tu cu sunparnak pek ka si deng cang. Cu sunparnak pek ka van si tikah cun keimah sinah cun nan ra kho lai lo. E kan kal tak hna lai ti kha van chim hna tikah khoika dah na kal lai ti kha Peter nih cun a van halmi ka si. Ka kalnak ah cun na kal kho lai lo ti tiang khan vun a ruah tikah cu ahcun nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin nannih pakhat le pakhat nan i daw a ti. Cu nan i dawtnak nih cun thei a tlai lai i mi vialte nih a ka zultu an si kha nan si kha an in hngalh ko hna lai ti kha a chimmi kha a si. Cucaah cun nitin kan nunnak ah hin pakhat le pakhat i dawt kha a biapi tukmi a si. Pekmi thluachuah aa lawmmi kan si ahcun kan i daw kho lai lo. Pekmi thluachuah aa lawmmi kan si ahcun kan i daw kho lai lo. A petu a hrampi kan theih ahcun kan i buaktlak kho lai. Kan cheu kho lai. Cuticun kan i daw lai. Cucaah cun kannih cu ahcun a von ti rihmi hna cu Peter nih cun khoika na kal lai ti na ka zul kho lai lo ti. Bawipa na ca thi ka ngah ti. Na ngamh ko nan mu atu ahcun sari lai hnu deuh tu ah khin na ka ṭhan te lai. Atu tu ahcun ar khuan na no ka hngal lo ti voi thum na ka hlawt lai e a ti. Voi khat cun nungak tlangval lam an leng e an ti. Cu ahcun lam an von leng e zan thlavang ah khin lam hla nawn khan dawtnak bia phai ti ahcun kalnak zawn khan hngal ti lo an lam tan phakmi khan hngal ti lo. An va kal lengmang a ramlak lei khan va kal tikah kan dawt tuk ti kha pa nih khan a van ti. Na ka dawt taktak maw ti kha nu nih van hal ah na dawt zeizong vialte kan dawt. Cun zei bantuk ral an rat zong hi kan tlik tak lai lo ti. Na ca hin thi ka ngamh ti. Mah cu tlawmpal ahcun vala khalam chak lei in an rong on ciammam kuan lo ko tlangval pa kha ti ti. Tlangval pa cu lo ko a tlian cu tikah cun vala an si a theih khan a rak kir ṭhan e ti nung an sin ziah ka dua tunai na bia vialte cu kan dawt e kan tlik tak lai lo na ca chih nung na talo ma ti ka dua vala a zuan kan tlik tak lai kan ti tuk lo kan tlik tak lai lo kan ti lo minung kan i dawtnak cu vala zuan hmanh kan a zaam tuk cu cun tleicia Reverend Hnial Piang ka ṭialmi pakhat ah cun Dawtnak hi sifahnak nih chungkhar a din ahcun dawtnak cu thlan ah hong zuang. Pathian he ti nunnak hman lo ahcun sifah ah hin rim lo chuak. Nu tampi he sifah an celh lo cu. Atu ah hin Laitlang kir ding a simi nih a celh lo bakmi cu nu nan si. Nu nih kir bak nan duh lo. Ka hal tawn na hin nu nih kir nan duh lo. Cucu retheih kha kan von ṭih takmi kha si. Asinain Peter nih cun a von hlawt ti bak khan Jesuh he an mit aa ton ahcun a ngaihchia lunghno taktak in a ṭap. Judas nih cun an von a von rawi thihnak a sual lomi ka phakter a von ti aa ngaihchih tuk nain a va chuak ah va awk. Ngaihchih ciocio ah khat lo. Pathian nih hin a ka ngaithiam te hnga maw hi tuk misual pa ti kha Peter nih hin a bawh bak in a bawhmi si, a von takmi kha a si. Thawhṭhan hnu ahcun Johan dal 20 le dal khatnak ah cun zei a si? Rawl an ei hnu ah khan Peter hi zultu dang hna nakin na ka daw deuh maw ti. Bawipa kan dawt ka tu fa tete ka zoh hna. Hi hna nakin na ka daw deuh maw? Bawipa kan dawt ka tuu zong ken hna. Na ka daw deuh taktak maw? Voi thum a hal ahcun a ngaihchia a ti. Kan dawt cu Bawipa na hngalh ko a ti. Cu dawtnak a von hngalhmi cu a nunnak ah aa von chiah i cuticun thawngṭha karhtertu ah an cang i zultu vialte an Jesuh nun lio i upatnak hodah ngan deuh lai tiah aa cuhmi vialte kha Pathian thlarau nih thlarau in Pathian kha an sinah a um cang hnu ahcun a ngan deuh khan i cuh ti lo. Rian ṭuan ṭi khawhnak ah khan hodah a tangdor deuh lai ti khan i cuh. Pathian rian an ṭuan ṭia thil an hrawm lawng hlah. Kalang hmun dang cio ah rian ṭuan in an vak i nangmah le keimah theipar kan si. Dawtnak in a hung luangmi theipar zumtu nang le keimah kan si. AD 2000 leng a luan cangmi ta ka dok nihin an hung par cu. Cucu dawtnak in a hung parmi kha a sinak ka kan von hmuh khawhmi ka si. Lamkaltu dal thum cang khat in kan zoh ahcun kut ka dawh timi ah mizeng pa a um i sawm kum 40 bak a zeng. Buak chom hau kutdok a ṭuan. Peter le John Johan an kal tikah cu ahcun a hun hal hna tikah hin Peter nih deng teu in a von zoh i cu a von zoh ah khan dawtnak aa tel chih. Dawtnak in le zaangfahnak a von zoh tikah zeitek nganpi an ka pek lai ti aa von ruahchan tikah hin zeihmanh ka ngei lo. Nazareth Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti ti. Cu vialte a zengmi pa dam. Dawtnak mit in zoh ahcun mi an dam ko ti kha a lang. Mathai dal 14 cang khat in 21 ah mi thong nga rawl danghnak kha a zeidang kha cu kan chim lai lo. Thong nga kha Luk nih chim nang cu 50 bu in van i ṭhen u law cuticun ka karhter mi hi im ti. Cucu zultu hna nih 50 bu in an von ṭhen hna tikah hin ah zei kan ti hnga dah? Nang chung he kei chung he tiah khin an i ti len ti kham lo. 50 cio te khan an i ṭhen cucun an phawt hna i nang a ngan deuh na co kei changreu pe ti zong lo. Ka nga lu tan ti zong kham lo. Asinain lungrual tein cucu cu an ei ṭi e. Cu dawtnak in a hung chuakmi an ei ṭinak nih cun a hlei sei te nih tiang chuak. Dawtnak in kan i hrawm peng ahcun kan a hlei kha a um lai. Thei tlai a lang lai ti kha kan von hmuh khawhmi an si. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian cu dawtnak a si kan ti. Thawngṭha an kan chimhmi nih asiloah thawngṭha chimtu kan auhmi hna zong nih hin kan Khrihfabu chungah dawtnak a ser maw ti kha a hau. Hallelujah. Cu dawtnak a ser lo i ci a duh tami hna an um sual ahcun aa pawl kha mai le keimah in kan dihlak kan fellowship in kan dihlak pumkhat a simi hna i ralring usih. Sersiamtu dawtnak a chuahter lotu kha i ralring hna usih ti kha hun chim chap ka duh. Korin cakuat chung kan van relmi ah khan zeidah kan hmuh tiah cun dawtnak cu tlabilbul in khua sa lo ti tlabilbul khuasak ti he thei lomi zong nan um men lai e. Hrut hrut puam puam khi khuasak zei huaha tuak lo chuah lu men kan lai le buan ba hau ti nawi khin nawi luklak khe khe bantuk pawl khe tlabilbul in khua sami pawl cun si ti si kha bantuk khan dawtnak cu um lo te khuaruat huaha lo lamcung bia men ka char lo tinak ka si ko. Tha tein khua a ruat hmasa. Cuticun zeidah a si awk a si ti kha a ruat ti kha a si. Cun mah zawn lawng aa ruat lo ee ti. Minung hi mah zawn lawng ruah kan hmang. Keimah zong ka si ko. Nan si cio men ko lai. Mah zawn ruah hi ṭha bik tiah kan ruah i kan i ruat cio ko. Kan i ruah ning ding a lam kha um ve. Kan i ruah ding caan um ve. Kan i ruah lo ding caan kha um ve. Cucu lam tu cu kanmah cio nih khan a ṭhentu kan si ding kha biapi. Samaria khua mangṭam in a cei tuk lio ah khan cu lio caan ah khan thinghmui pali hna nih Assyria riahhmun le rawl an hmuhmi vialte kha pakhat bu pakhat ah an kal an i thuh pakhat ah an kal an i thuh. Asinain khua an ruat ṭhan ah ziah kan i thuhmi a dik lo. Hi thil hi Samaria mangṭam dong cu Samaria mi cu kan auh hna cun chim lai ti. Cuticun mah zawn ruat loin thinghmui an sing hngalkul kut ka cawk tuan i fial hna an von auh hna i cuticun man oi em em in an zuar. Samaria mangṭam an luatnak kha mah zawn ruahnak kaltak in a ummi thinghmui pali ruang a si. Kanmah ruang ah hin mi dam khawh si ko. Kanmah ruang ah hin mi khim khawh si ko ti kha van chim ka duhmi a si. A thin a tawi lo ti kha kan hmuh. He na cu thin tawi bak mi ka si. Tlawmpal van ti deuh ah thin hong taktak mi sianar tuk bang khin aa ruat mi ka si tawn cu. He minung he thin tawi he kan i zia tuk cio nain ruahnolh tu kha kan hau. Sinain cu lakah cun Exodus chung kan zoh tikah Moses cu a miphun ca thla a cam tikah hin a lungsau. A sualmi cu cei hna seh, phomh hna Pathian. Zei ruangah dah nang ke um lo kar thengtheng ah Aaron zong cu an rak forh i milem cu sui cawfa cu a rak biakter hna. Phomh cikcek hna tiah ti ding te kha si. Sinain a ti bak lo, a lungsau khawh ning he. Moses cu vawlei cung lungnem bik si, lungsau bik si. An za a nunnak pek kan thla cam. Cu lungsaunak cu nihin ni kan rianṭuannak le zumtu kan kalnak ding ah hin kan herh ngaingaimi si ti kha von chim ka duh ṭhanmi kha si. A palinak ahcun palhnak kha aa cinken peng lo. Minung nih hin palhnak cinken he kan ṭhawng taktak cu. Mi palhnak cu chim tia te a palh ah khin kan chim khawh ngai. Kanmah palhnak cu voi tia PC zong ti kan i theih lo. Mah bantuk kha minung kan si cu cun palhnak aa cinken tukmi innchungkhar kha cu kan i rem bal lai lo. Kan i daw bal lai lo. Palhnak aa cinken tukmi u le nau le hawi le kom cu kan i daw bal lai lo. Zeicahtiah kan palh mi sualnak rumro hmuh ahcun zeitindah kan i dawt khawh ti hnga? Cun cu palhnak rumro aa cinkenmi kan si maw ti kha kanmah cio nih bia a hel awk a ṭha. Sinain kan chim tawn zungzalmi Joseph nih cun a u le palhnak kha a cinken bak lo. Khor ah an thlak, a nawl len hna an duh lo, an vong chuah. Ka zuar hlah ti hna an duh lo, an zuar. Bawi a ṭuan lio ah khan Joseph nih hin caan ṭha lak duh selaw a u le vialte le a nu le a pa vialte thisen mi a fawi tuk. Zeicahtiah Egypt ram i siangpahrang rak a ṭuan cu. Ka Egypt siangpahrang pa ka u le nih hin ka chungkhar nih hin an ka rem lo mah tiang an ka zuar tu mah ting ka si cang caah cei hna seh va tu hna sih ka seh law mit ṭhep pah khin a rau ding min se minung 70 te hna cu van tuak lo maw? Asinain mah kha ruat bak lo. An rat i a hmuh hna hrimhrim ah khin dakaw palhnak cinkennak thinlung kha a tlau dih cu. Dawtnak mit in dakaw a zoh hna cu. Cuticun a ngaihthiam hna tikah hin dakaw Israel miphun nganpi an i chuah cu. Kan i ngaihthiam ahcun kan palhnak kan i cinken lo ahcun kan ṭhangcho ko lai. Miphun ngan ah kan i tuah ko lai. Kan Chin miphun pi he miphun aa dawmi ah kan i tuah ko lai. Miphun lian ngan ah kan i tuah ko lai. Cucaah cun i dawt kha ere palhnak i cinken lo kha a herh bikmi a si. Absalom kan zoh ṭhan a si ahcun a farnu Tamar kha a naupa Amnon timi pa nih a ihpi a sualpi tikah a van ti a ṭha ti. Cu tikah cun kum hnih a rauh hnuah thah bak. Mah cun puai a tuah cu. Tuuhmul meh puai khi dak a tuah cu. Mah cu cun dakaw rawl thaw bik an ei lio ah hin a thah ko. Phungthluk bia dal hlei nga cang hlei sariah dawtnak aa telmi zanriah cu te an hringso lawng hmanh kha ei a thaw. Huatnak aa tel a thaumi cawn in tuahmi zanriah huatnak aa telmi nak cun a ṭha deuh ee. Huatnak a tel ṭung i zanriah dang kan Lai holh ah kan Lai hlan lio ah rak ummi ṭianbu ek timi cu nupi an mak duh tikah khin ṭianbu an i ek cu a thaw taktak khin an chuan an von a dang a zei ruang ah ka chung le in ma tin rawl an chuan ti kha an thei lo. Nain an von ei an von deng tawng hlah khin ve mu ka fa nang cu kan chun phor kha hin aa tum kho ding na si lo. He te he donghnak zan ri kan hrawh mi si ko an von ti tikah cun ngaihchia rian ek timi kan dawt ṭung lo in a thawmi ei a thaw ne mang lo a kha cu thihnak a si ti kha kan von hmuh khawhmi a si. Cucaah cun minung kan nunnak chungah hin i dawt a herh tiah kan ti len ko lio ah hin nang le kei hi zeitindah kan si ve? Bawi Jesuh Khrih nih pakhat le pakhat i daw tiah a kan cahtakmi kha kannih hi dah aa hua tuk khomi hoi kan si maw? Pakhat le pakhat aa uhṭan tukmi hoi kan si maw? Zeiti hin dah khua kan sak? Tlabel bul hin khua sa hlah usih. Cun mah zawn lawng i ruat tuk hlah usih. A thintawi tukmi si lo selaw palhnak kha a cinken tukmi kha si lo seh. Bawi Jesuh Khrist nih chim bantukin tangdornak nun keṭawl nun kha ngei u law ka pennak a kamh lai a kamh lai ti. Cu vialte nan tuah cun mi vialte nih a ka zultu nan si kha ning hngalh hna lai ti. Cucaah cun cu vialte kan vun tuah pakhat le pakhat kan i dawt i a hlei in Malaysia ram ah hin mu kanmah pakhat cio ke daw si law Cutin kan nunnak hi Bawipa ca hmang cio si law rian ṭha kan ṭuannak ah khin rian kan ṭuan cionak hin zumh awk tlak te khin um si law Malaysia nih Pathian in hmuh bak lai. Joseph ca kalnak ah khan Phar Pharaoh inn lawng ka si lo thong inn zongah Potiphar inn chung zong khan a bawi le nih khan Pathian an hmuh bak. Kan nih zong he Pathian an kan hmuhnak kan si khawh nakhnga pakhat le pakhat i daw ko hna usih. E ngaithiam ko hna usih, e maimilh ko hna usih. Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi pakhat le pakhat dawtnak nun nih kan nun a kan hruai cio khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nangmah nih ka hruai ko tiah pumpak cio chungkhar he leadership he thlacam bu he nunnak le caan kan hman khawh cio nakhnga lam kan hruai seh. Ṭhami um si ahcun keimah kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek ko seh.